nti me ba ye de CJ nsunie bronya no odi ne simple pa odi ne style bia bi mamma akwa ba nam te ha afia aiko ya ena me na me host mu nti na bibia boko table no adane adum no so na afisa se na nkwane ahoden kurae won say afi ncheba enso antu nipa nyina no ene ya akura nipa nsia afirim enso eno aye say 22nd ene 20 nka asie wi ano enti sade a chenwa eye ho ye yes enti yema tiefo nyina afishia pa yakopon hira won na manya opportunity tena ha Ghana for me tuche mamo nyame hira mo enra hansa adwuma na ye simple na ya make say obi free kolebu kɔ akwahwe no because kura banachi ene yesi de wa bi abusuane handle nti na yawo no ekoso enra opeja omu na bi phone lines no course ayi nyan chale nyame hira problem so bi kura free kolebu wono na wakɔ akua wadu ho kura da ekohwe na address no no wa kire abusuane how on be handle no because em say handle ye nti eno so kura wasi ade no nti akua wona mkwanso nyankopon hira papa nyame hira obi bia mo boaye asempa yes ya mo bibia nyame hira mo mo bibia afishiapa afise sebrei na bibia ayeye na o man Ghana egusu gina ne nan so asomdwemu on behalf of the multimedia group ma mutie Adom FM Asempa FM mo hwen Adom TV mutie won Shira FM ye do bibia any affiliate any online adomonline.com yes adomonline.com myjoyonline.com facebookonline.com nyame hira mo we too much any bibia ye mo bibia afishiapa oh my idea nyame hira mo Afishapo, ya mama afishapo, Adom FM mama afishapo, ya mama afishapo, Adom FM mama afishapo, afisisena, obiara tike, orite 106.3, afisisena. Yara afishiapa, yesu kumadwele.